Ал мына тұрған адамды көрдің бе? Оны есекше қышқыртуға ешкімнің құдіреті жетпейді, бас имейтін асқақтық үшін оны шонжарлар иттің етінен жек көреді. Менің атым Ахан. Бурабайдан келген әншімін. Күй-күйіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер қанат. Жат көздің соғы түйіп жүрер, бұл айрақ алып кете. Көп тамсан қыптың жерге түкір. Егер құлагер бәйгеден озып келсе, қандай тілегің бар? Әділеттілікке сенем, құдірет деген сол емес пе? Қазақ әдебиетінің құлагері Ілияс Жансүгіровтің дастаны бойынша түсірілген фильм «Ел арнада».